Azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk Iqbayliyen anda ma tellam. Azul d ameqqran. Donc, azul fell-awen, azul wid i ɣ-iḥemmlen, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ad d-iniɣ ad iṣebber Rebbi imawlan n wid akk iruḥen. Ad asen-iniɣ amkan-nsen di talwit, amkan-nsen di ṛṛeḥma, wid yemmuten. Aṭas imecṭuḥen, 27 ans, 30 ans, 40 ans, les jeunes. Aṭas i yewwi weɛdaw tudert. Wagi, bien sûr, les criminels, c'est le pouvoir algérien. Xaṭer lukan le pouvoir-agi yexdem ccɣel-is, lukan le pouvoir-agi yexdem ayen iṣelḥen i tmurt-agi depuis 62 ar ass-a, tili akka am tmura medden akk, ad nqerreɛ ciṭuḥ la catastrophe-agi neɣ le drame-agi i ɣ-d-iwwḍen ar tewwurt, i ɣ-d-ikecmen s ixxamen. Normalement, neqqar di lemtel nekni, win iqqes wezrem, yettagad aseɣwen. Lameɛna, walaɣ belli ar tura, xas ttwaqqsen, qqsen-ken izerman, mais la majorité mazal ur ẓriɣ ara ma d tibbuhelt i tebbuhlem, neɣ d lxuf ur tettagadem ara aseɣwen mi ara k-iqqes wezrem. Acḥal ayagi i ɣ-iqqes wezrem, qqsen-aɣ izerman, wigi akk les présidents iɛeddan d izerman, qqsen-aɣ akk, mazal nettuɣal-iten, nettamen-iten. Ass-agi tban lḥala. Ara tettwalim Tebboune ara yettaḍsa. Tebboune i t-id-tuqeɛ ara. Mmet neɣ qrib neɣ qqim. Ad tettwalim l'État algérien, donc anwa l'État algérien d Tebboune, ça veut dire quoi? Ça veut dire que ur ḥwaǧen ara, ur ḥmilen ara. Wigi mačči d lɛibad i d-iruḥen ad xedmen nniya-nsen, ad xedmen tidi-nsen, ad xedmen i tmurt. Wigi d imakaren, d la mafia i d-yusan. Ad tettwalim tamurt taqbaylit, anwa tt-iselken? D les jeunes. Anwa iselken tamurt taqbaylit, ay atmaten? D les jeunes-agi yellan akka, d nutni ay yettazzalen. Isawel-iyi-d urgaz iḍelli di l'Angleterre, weltma-s di l'hôpital Uẓeffun, yehbel meskin. Yeɛweq amek ara yexdem. Ulac l'oxygène. Nkuntakti sya u sya, win umi tessawleḍ, la plupart des faux profils, safi ur neẓri ara anwa i d wa, anwa i d ta. Ssawleɣ i yirgazen, ttarrant-iyi-d tlawin, ssawleɣ i tlawin, ttarran-iyi-d yirgazen. Wehmeɣ. Ad neɛweq umi ara nessiwel. Yiwen ad k-d-imarki Micli, netta Uẓeffun. Yiwen ad k-d-imarki nekk Uẓeffun, netta n Bgayet. Yiwen ad k-d-imarki Buqbu, netta Iɛeẓẓugen. Ayɣer akk a wlad akk annect-agi? D acu s-d-tekksem i ṣṣfa? Acu s-d-tekksem i la sincérité? Azekka ma neḥwaǧ-iken, mačči alamma sɛiɣ-k ami neɣ d gma ara k-afeɣ. D aqbayli, cerken-iyi idammen yid-k, tcerk-iyi tmurt yid-k, ad wteɣ ɛla le profil-inek, wala Aẓeffun, ad k-in-ssiwleɣ, aql-i sɛiɣ problème di l'hôpital Uẓeffun, ma yella wamek ad yi-d-tɛawneḍ, ad yi-d-tiniḍ a weddi, xedmeɣ kan akka, nekk mačči Uẓeffun, nekkini, anda nessaweḍ, nuɣal d leɛrur. Leqbayel nuɣal d leɛrur. Nuɣal nettagad tili-nneɣ. Win yettagaden tili-s mačči d argaz. Ḥaca llufan i iregglen ɣef tili-s, yerna tettabaɛ. Tessnem akk acu qqaren tili, tekkrem-d akk d imecṭuḥen, ass le premier jour ma twaliḍ l'ombre de ton ombre, ad tregleḍ. Donc wigi ixeddmen akk ccɣel-agi, pour moi c'est des gamins. Xaṭer yewweḍ-d wass anda ur neẓri ara anti d ta, anwi d wa. C'est grave anda nessaweḍ. Tugadem lḥebs, awer d-tuɣaleḍ. I yergazen-inna ikecmen lḥebs, d acu-ten? Sɛan imawlan, sɛan tayemmat, sɛan tasa, sɛan ul, sɛan aqerru, lɛibad ifehmen, xir keččini. A bu ur neffir. Ad sen-iniɣ i le RCD anda-ken ass-agi, wa Saɛdi, Tu es où? Awi-yaɣ-d l'oxygène, aql-aɣ nxuṣ. A le FFS, yuzzlen ar Tebboune, txedmeḍ-iyi s les accords. Anda telliḍ, neḥwaǧ l'oxygène. Wa Karim Tabbou, neḥwaǧ l'oxygène, anda akka telliḍ? Siwel-asen i ddeɛɛac-nni-inek a ɣ-d-awin l'oxygène. Anda akka telliḍ a Ziṭuṭ? Awi-d i wayetma-k l'oxygène. Anda telliḍ a Lyas Reḥmani? Anda telliḍ a Buɛekkaz? Acḥal ayagi ara tqelbem iẓẓan bac ad ttraḥen, ass-agi trewlem akk. Ara ttraḥen yiẓẓan, kunwi txemmem akk daxel deg yexxamen, nekkni ara nesriḥ i yiẓẓan. Anda tellam, ay iɣyal, a ccmayet? Sbinet-d iman-nwen ass-agi. Yettuɣaḍ lḥal mi ara tettwaliḍ ad ttenkurajin wigi akk i d-udreɣ. Ad ttenkurajin Allahu taɛala, a Rebbi, a Rebbi, a Rebbi. Alors que ar tama-s d aqbayli, ar tama tazelmaḍt d taqbaylit, deffir-s d tayemmat, zdat-s d ababat. Mačči d lǧameɛ ara k-ijemɛen azekka, mačči d lǧameɛ ara k-imeḍlen, mačči d inselmen neɣ d taktabt n Leqran ara k-imlen abrid yelhan. Aql-aɣ nwala-tt. Tewweḍ-d tektabt n Leqran-nni s wacu i ttkellixen 14 leqrun ayagi u nnefṣ. Nekni depuis 62 i bburin iqerray n warrac-nneɣ, i bburin iqerray kra n yezgaren i nesɛa. Mi ara teqqimeḍ di tiɣilt, ad tḥesbeḍ kul 50 mètres d lǧameɛ, mačči d sbiṭar, mačči d la clinique, mačči d la maison de jeunes, mačči d l'atelier de couture, mačči d ayen inefɛen. Zdat! Ay Iqbayliyen, tettnejmaɛem akk di tuddart. Le projet-nwen yezga deg uqerruy-nwen d lǧameɛ. Ur tesɛum ara akk un projet iṣelḥen i l'avenir, ur tettwalim ara ar zdat. Tettwalim ar laxert. Am wakken ur tettɛicim ara di ddunit. Tettwalim kan lmut. Les projets lmut i txeddmem. Ad bnuɣ lǧameɛ bac mi ara mmteɣ. Iwumi ara tɛiceḍ? I ubrid-nni ara tawiḍ tout le long de ta vie. Ad s-tekkseḍ isennanen neɣ ala? Ad tqeɛdeḍ, ad tgerrzeḍ bac ad telḥuḍ akken lɛali, bac ad tellunsiḍ, ad tazzleḍ, mebla ma ad teqqneḍ allen-ik deg ubrid ad tazzaleḍ. Parce que thegga i ddunit-ik qbel. Ur xeddmen ara medden i lmut. Jamais yenna-yak Rebbi ad txedmeḍ i lmut, Rebbi yefka-k-id ar ddunit, ad txedmeḍ ddunit. Ur xeddmeḍ ara lmut. Ass-agi ǧeɛleɣ ad takim. Ara tettwalim wa d yemma-s, wa d baba-s, wa d gma-s, wa d ameddakel-is. Aql-aɣ ara nettru akk les réseaux sociaux. On a tous perdu quelqu'un de cher. Ur nezmir ad nexdem kra. Ayɣer? D leǧwameɛ, d lislam, d iɛerbuben, d l'État algérien i ɣ-ifrinin, u yerna neqbel, u nceqqer-asen. Mazal nceqqer-asen. Mazal nettak-asen tayet, netterfad-iten, nekni lqaɛa ttarkaḍen-aɣ. Tanemmirt-nwen. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber akk i yimawlan. Aṭas, aṭas i iruḥen, aṭas n tyemmatin i yecwḍen, aṭas n yibabaten i yettrun, aṭas n warrac qui ont perdu leur père, leur mère, leur grand-mère. Aṭas n wid umi tegzem tasa-nsen ass-agi, mi ara yettwali ttazzalen, zik-nni d taqerɛet n lgaz, s waffag nettemberraz, ass-a aql-aɣ ad nettemberraz ɣef tqerɛet n l'oxygène. Tura yuɣal i tmurt-nneɣ, anda llan iɛerbuben, nnefs, ad t-id-taɣeḍ, nnefs. Ha-ten-ad umi qqaren iɛerbuben, umi qqaren inselmen. Nnefs ad t-id-taɣeḍ. Alors que Rebbi yefka-t-id Di ddunit kamel. Llebs ɣef yiman-ik. Tanemmirt-nwen. Je suis solidaire avec toutes les familles. Ad sen-iniɣ kan acu ara nexdem nekni. Wigi d-ijemɛen iṣurdiyen, yekkaten ar lǧib, aḥudd aḥunnu fell-awen. Wigi yettazzalen akk, aɛṭikum ṣṣaḥa. Nekni ayen umi nezmer aql-aɣ nxeddem-it, turẓ iqerray-nneɣ, iɣaḍ-aɣ lḥal. Wellah ar aql-i la tension ar tettaweḍ-iyi 20. Ar kkateɣ ticcert s unẓar bac ad tt-id-ṣubbeɣ ar 17. D aya, 17 tugi ad teffeɣ, yeffeɣ-aɣ leɛqel, ay atmaten. Mi llan yergazen, llan Iqbayliyen. Ad sen-iniɣ akk i wigi irekmen. Wellah ar teḍra yid-wen am uɣerbal. Twalam aɣerbal? Ma truḥeḍ ɣer tala ad d-tagmeḍ yes. Jamais ad t-id-teččareḍ. Jamais ad d-teččareḍ aɣerbal lukan ad tafgeḍ. Wellah ma tceɛleḍ ṛṛubini ad yelḥu 150 kilomètres à l'heure. Ur teččureḍ aɣerbal ihi. Ruḥet ad tzemmrem. Ruḥet ad tceɣlem d tmurt-nwen, d tmeslayt-nwen, d imawlan-nwen, d aytmaten-nwen. Ur k-ittɛawan waɛrab, ur k-ittɛawan uṛumi, ur k-ittɛawan lislam. Tanemmirt, aḥudd aḥunnu fell-awen. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem.